Yayiwa noba kuyanetha. Yayiwa noba kuyanetha. Ekuqaleni bendibale uba ndizawuphuma ejimini straight, qha ke ngokwenzeka into yobana ngaba ndicinge ezinye izinto. So ndaqonda okay, mandikhabe ndilungise ezi zinto, ndingene apha ndiqhawulise lo mcimbi. Ugqiba wam uqhawulisa, ndaqonda mandiye straight ke ngoku ejimini. Ayikho enye into ebendiyenza ke ngoba silungise leyo phaa, ngona siye ejimini. Yanetha. Safika eBholiyes. Mane ncanca mntana, mthatha amandla. Amanye isikipa ndisifuni esi, ndifuna esi, so mandisitshintshe. Ndasitshintsha ke isikipa ndafaka esinye. Hayi ke. Kwakanjalo ukufa kwaloo nkosi. Qabela laa bhayisekile ime ndawoninye, anayicenga nayigqiba nayiqabelisa. Ngoku gqithela umgcongo ezantsi. Seninzi into efuna zenziwe. Oh ya, ya. UBrathile bethethe ngehagu, kuyabalekwa ehagwini. Sekuyanyanzeleka ke ngoku ndiyilungiselele uba sizaya kuloo hagu. Andiyazi sawuya nini, kodwa xa ndilungiselela okuzingela ndikucingayo uba andiyazi ndizakwenza nini, kodwa ndiyafuna ukuya. Ndifuna uya ehagwini, ndifuna uya embabaleni. Andiyazi ndizaya nini njani, but ndiyafuna. Utamboy bethe makuyiwe ehlathini. Kuyabalekwa ehlathini, kuyahanjwa. Yiwa ndiye ndi-unfit, ayizulunga. And ngefuneka soloko uhamba phambili apha ehlelweni. So ndilungiselele lo hlelo, ndilungiselele uyozingela imbabala nehagu. Andiyazi uba nini ndizayibona, kodwa uba ndiyizingele nini, kodwa ndiyaya ehagwini. Ndifuna uyazi uba ndingakwazi uba ndingafika kwilevel yoba uba ndingafika endaweni yoba ndikwazi uzingela iintsuku eziyi-2 zilandelelana ndingakhange ndibe nangxaki. Ndiyaba ndizazingela imbabala, ndizazingela ihagu. Uba mhlawumbi ndizawuya ngoMgqibelo, ndizingele ihagu ngoMgqibelo, then ngeCawa ndizingele ihagu imini yonke. Still kuyabaleka kuzo zoyi-2, kodwa noko imbabala ibhetere ihagu. Yho, hayi kuyabaleka nta. Kodwa ndiyazifuna zoyi-2. So ndizama ufika ke ngokuba ndibe kuloo level ye-fitness yoba ndikwazi uzingela i-2 days straight, ingakho nto ndinengxaki nayo. Lungisela loo nto ke ngoku. Kwanyanzeleka uba ke ngoku ndiqonda lachitheka iyeza ke ngoku. Hayi, lachitheka iyeza. Setyenziwe bhuti, kuhanjiwe, kuhanjiwe. They want to go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd.